Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28 tarík januwari 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Duniyai tíaye sinta gorédde Bormalla. Rohingyar yián azigi. Yá keéngoríba tuáñra báfi sógoi. Onsenganir gór, Onsenganir bafor dinna, maar dinna gór asé de yíanoré nilam diyé Amerikar dholar 90 miliyon tiañ. Lal Doriya ziyán Arofor mazé asé, yíanor mazé ek eza fáit solédde. Hána racen góle de zaá asé ínoré maredde tálla hóti. Usidong ziya Fumali bum fuijjé en hoóra, yíanor babote hotábattára bout. Fote gañçe hodún maincé aijja tin zon maijjé, 20 zon, 21 zon moijjé, dhoóñr fáit óiye, dhoóñr folon óiye, dosona óiye, hoó óiye, hoódde, inor babote hotá bout beci. Ónora ikká fúni zaiba deri. Foila cúrur hotá óiye de, Onsenganir gór ziyán asé, yían híba ziyólot. Koumoré de foila ebbar goijjé dorbodor, lekin koume to bura buddí ola hísafe eri noder. Muúnti híbare raké. Folostini koume raikké fán, muúnti híbare raké. Te aij foijjonto agor ze hálot, aijjó e hálot. Iín rosom ói giyói de, eri di no fare de, héndilla hodún rosom ói giyói de tálla. Kissú maincótti bura ói giyói de, añára Rohingyalla buli buddí goitté goitté bura ói giyói de, ítarattú bezar laibo, íte ki en hoór. Filistini ókkol só, aijja hálot hondilla solédde. Hottór maramari solér. Homse hom mari roilé gizgizi mari farer. Tui añáráre maille mar, lekin añára toré mariyum. Añára moilló laf, mailló laf. Thík asé. Yar age Yasser Arafat hoóde íba accíl de, bacca, raza. Ó bazi ókkol no maijjó, no maijjó, hó, hé koumoré fattór mara di diyére koum furai félaiye, sak gorí fattór mari faijjé de, ar kessú mari no fare no. Te Onsenganir hálot ó héndilla. Ekku buddí gorár mazé yar age ek dofa, dui dofa, tin dofa mari félaiye, hále nale bekkúa lou gorí félai, aci añctor mazé, hátor mazé. Yar ebbaró. Ene koum beggín neli giyói de, goilte ítara yó hoi no fare ar guli faribó de, yián buddí íba gorát táibo de. Decór bútore ze lorai cúru óiye, yiáno tará yó hoi no fare de ki lorai íba abbar dobon óibo de yián. Manúic ó mori zaibói, decó céc ói zaibói, biran ói zaibói. Lekin decór mazé, pawaror mazé ze asé, te pawarot táki zaibói kiyá? Pawarot táki zaibói, ítattú tattú pawar loi zaite beci tamasha gora foribó, ítattú bek kessú asé, aijjó. Ítattú bekkún asé. Íte pelin loiyére ekku dine bekkún mari félaibo. Honó sual no fore. Kiyá duniyair mazé gundar bisar no, noromor bak de. Dóro, kuñçi no há huni ki ekka kuñthur dana mare, dóro óile noromor bak de. Toi héçe hone zaiyére moribó, hone maribó, hotá dibó de, hotá diyóre kiccú óibo de, héndilla óiye de yó nai, óibo de yó nai, hotá diyóre. Étella zetodin fan Min Aung Hlaing, ya military sorkar, íinoré añára no buzí, nain gorí ore maincé dec azad gorí faribó hoóde te don sára, zetodin te no de. Te tela ya Abbas zaiyóre héçe tíyai no, ar man gór gan uddá nilan di félar, ó bái uggúa asé de, Onsenganir, íba borat tuadde bóle. Hálot héndilla ari. Nain gorí faille sullukot táke de, foicá hori beci asé né, tuáñr gór sulluk táibo de, foicá hori nai né, tuáñr honó sulluk nai bái. Rohingyar hálot héndilla. Zará na mari dóri nain gorí fare, hítarar fótir gura koum tiya táibo de. Nai né, bonna ekkán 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 beggún neelibo. Nai, bonnai ekkán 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 beggún neelibo. Yián borabor. Dusra deki Lal Doriya ziyán hoóra, Arobor mazé. Yiánor mazé eke eke 30 bar maijjé. Uggúa dini songothon en hoór. Ítara gorédde yián dini de yiáno buzá za. Kiyá? Ítara kuffar loiyóre uldha gorédde. Zeçé Israilor mazé hána racon ókkol goler, híin Israilottí okule far gorai di. Honkule? Gañth fon diyóre. Israile yiánore gañth banaiyé. Hono Israilor zaga no, yián háillaga, yián hono loiyé, yián Misirottu kessú loi felaiyé, yián Filistinottu kessú loi felaiyé, en ten gorí toriyóre, ítara yiánore gañth banaiyé. Gañth yiánor mazé, intu zaiyóre gañth yiánor mazé zaáñs ói zagói. Yiánottú mal ín tuliyóre ítarar okulor gañthot, boddoriyar ekulor gañthot foóñsai dile, hala doijjar ekulor gañthot mal ín foóñsai dile, gañth bara, zeçi bara, beggín fa, kost hom fore, yani hossa hom, hom hossar mazé foóñsai fare, uitarattú laf ó Israilottú. Étellai éçe zaddi ín cis hoói faronor baade ítara fotottí mare. Te Amerikar edde Bortaniyaye hoódde, tuáñra intu marar zoriya zaáñs goli no fare. Zaáñs ín Afrikar intu gúriyóre aite aite duniyair baáttu, duniyair doriyar hañsattu, dec sára doriya asé de baáttu intu gúriyóre Afrikar intu aite aite hínor mazé dui gunna hossa beci ói zagói. Hóros dabol ói zagói, 10 thika cis 15 thiya, 20 thiya ói zagói. Étella forai no fare. Yíanolla buli ítara ki goré? Hóde, yíantu loi za, 20 thiya hossa ódde yían 15 thiyar mazé añí toré lain gorí dim, en hoi ítara yíantu goré. Akérottú ki? Ítarar faida, ítarar faida ódde étella, ítara intu zaáñs golile, ítarar faida no fán, ítara tuáñra unti zo, intu no. Eçé céttu kiyá zaiba? Tóile cis yíanore ítara maille, ítara ítarar aiyóre mare. Amerika, Bortaniya aiyóre ítarar mare. Kiyá? Cis ín ikká zadde, híin intu zadde. Afrikar intu gúri zaile hossa héçe ítarattú dabol foredde. Eçé no. Étella bondor hoódde ziyán zeçi, bondor hoó, Rohingya hotár mazé yíanoré bondor hoó. Zeçi ziyán eriya, mal fottor uçé, lame, port zaga, tejariyotor zaga eriya, hás karbaror zaga, hala hañsat táke de yíanoré bondor hoó. E bondor híanottú mal no tulibi, ikká no zaibi. Imani tes, zinor hoór hín. Yíanolla Amerikaye beci zagar mazé, Yomanor mazé bom maijje. Tóile ki óit fare? Insánor sóic hoikká rakíba, motlob, duniyai hoikká zar, tuáñra hoikká táiba. Age zon zorurot asé. Busidongor fight. Busidongor mazé Femmali, zibá Rohingya maijjé hoór, Rohingyare bom maijjé de, 100-or uore maincé duk faiyé, 14 zon lota manúic moijjé, ar de asé aró 30 zon foijjonto manúic behalot inti, 14 zon mori baade aró 30 zon foijjonto behalot, endilla endilla hodún cis hoódde, iín hóbor loito ki zai no farer. Iín hóbor loibálla ki zai no farer. Toi yián óilde ki Rohingya koumor sebok, koume fadde. Aijja koumoré rakíta fóñti, koumi military ziín asé, iínoré fóñti rakíta, eddúrot tolat no foittá falla héndilla ekkán acá lage. Mog bagi, harami ókkol, haramkur ókkol aiyóre Rohingya maiyafuaindóre alsói no faittó falla. Rohingyar fiçe uore gorí no faittó falla iíne. Toi aijja Mog bagit mazé tuáñra sáñt dór, Mog bagit gólor, Mog bagiré uzai barai dór, ítara tuáñrare ki gorér no gorér híin no dekór. Toi no dekór de híin fusár goittó mone hoilé tola maincóttu fusár goró. Éçe gorédde zulum híin loiyóre borabor thíki faribá. Dec yíanot táile tez diya foribó, goru gusso 80 kilor dóre diya foribó, 80 ceror dóre, 2 monor yá. Ar di faille táko, di no faille ehón zogói, yián añárar dec. Ín tuáñrattú honó gairotot no foré. No foronor zoriya tuáñra endilla halotor mazé zetóto bottor halotor mazé tuáñra foóñsor goi. Aziya tuáñrar uore héçe itará goli roiyé buli hoiyóre information diyé, ódode tará diyé dé. Moge diyé dé. Tuáñra to honó Mogor loi ducmoni no goríba. Moge diyé dé. Itará hoódde ki añára musolman fara yiánot tákiyum. Hángam goríyore, thambu thumbu mariyore, uggúa thoóñca goijjé niya, Bormaye aiyóre dhufur gorí mari diyé ere. Moijjé dé hon? Musolman. Yián tuáñrar sebok tuáñra foódde. Sámme aró faiba buliyóre acá gorír. Ar hodún hotá, fote gañçe bicí hotá neelera. 300 bum marer. Kende? 300 bum maijjé, uggúa bum uddá no fuçe, kissú furan zoikkó fath ókkol ziín asé, iínor bútotti hotá ókkol neelar diriya. Toi 300 bum marer, kissú noór, gorí no farer, bum ín no fuçer, añárar dase furan fath ókkol kissú asé dé, zehetu 1982r, 88r fath híinoré bóle 300 bum maijjé né, uggúa uddá no fuçe. Endilla dinwala, dindar buzurg ókkol tará. Toi kissú maincé hoódde eri. Aró háliya yó, cúkkurbare, cónibare, e duní dinot mazé kúb zobordos fight soler, ítara loiyóre en hoór. Toi aró kissú manúic ókkole, ofisar, Rohingya thaimor ókkolor, Rohingya boucúk ókkol loiyóre bicí maramari, ei Mog bagir loi, endilla fote gañçe hóbor ókkol hoór. Hóbor iín hoddúr sóiyi, tuáñra isab goró dóile hóbor iánor foti arekkán hóbor di feçáiyo. Kiyá? Manúic íba foila óite fare hóbor diyé dé, manúic íba íte sino, uite sino, uite sino, honó ezzone na ezzone sino. Sino to. Honó ek gurufot hoiyé dé guruf uggúa sino to. Toi manúic íba sino dé iánor foti kilip arekkán di feçáiba dé, tuáñra honó uggúa zano dé maincé. Kiyá? Manúic zete 1000 maincór loi fight goijjé, 20 zon maincór loi goijjé en hoór. Íte 15 thiañr besa no zaibó dé manúic. 15 thiañ diyóre honikka biccác no goríbo dé, 15 thiañr lai endilla manúic. Fanor duanot dé biccác no goríbo dé, héndilla uggúa manúic, 1 thiañr, 2 thiañr biccác no goríbo dé, héndilla manúic. Íte hoódde, 1000 manúic maijjé, 1000 bum maijjé, 1500 motor bam maijjé, ín uggúa uddá no fuçe, ín hoódde ya. Te endilla hotá inor uore biccác gorí ore no duñijjó. Endilla hotá inor uore biccác gorí no duñijjó, zeto inor uore biccác goríba, ítara eto hoibó. Ar híinore dobon goríbolla kucíc goró, faida óibo de yíanot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.